Mukâfatsız olsa da, ep bir çempion. Böyle sözlernen Lenur Temirovnı Tokioda keçirilgen Olimpiadadan Kiyev civarındaki Eski Qırım qavehanesinde oña qol tutqan mühlisleri qarşılap aldı. Beraberlikte Yaponiyada devam etken oyunlarnı seyir eteler, anda Ukrainanı temsil etken Parviz Nasibov kümüş, Jan Belenük ise altın medal qazandı. Lenur Temirov birinci tutuşuvında Özbekistandan, ekinci tutuşuvında ise Ermenistandan olğan raqiplerini yeñip, üçünci tutuşuvda Yaponiyadan olğan raqibine yutturdı. Neticede, tunç medal içün küreşmege aq qazandı. Soñki tutuşuvda esap bir-bir olğanına baqmadan, akemler ğalebeni Qıtaydan olğan sportçığa berdi, çünki üç ay evelsi yañı qaideler kirsetilgen. Ребята все говорят, мы считаем тебя чемпионом, ты, медаль была твоя. Потому что, ну, правила такие, ну, мировой спорт, да, он постоянно любит делать разные там подножки спортсменам, можно так сказать. И буквально 3 месяца назад там были другие правила, по которым бы вот наша схватка оценилась бы в мою сторону. İsmet Saliyev sportta Lenurnıñ babası kibi 6 yaştan başlap onıñ idmancısı, endi 25 yıl beraberler. İsmet Saliyev üç halqara sport ustasını azırladı. Şimdilik Lenur Temirov eñ yüksek netice köstergen. O 2012 senesi Londonda ve bu sene Tokioda keçirilgen Olimpik oyunlarında muvafaqiyet ile iştirak etti. Достойно вышел, показал, проявил характер, все. Да, он сделал свои коронные приемы, и не один он прием применил и выиграл титулованных там призеров Олимпийских игр там. Вот. На чемпионате мира он ему проигрывал за выход в финал, этому Тажмурату, да. Вот. А в этот раз он его 5-0 выиграл. Это первые встречи, это было для меня эмоционально, для него подъем. Lenurnıñ ömür arqadaşı Lenara aqayını qarşılamaq içün Qırımdan keldi. Evde eki balası bekley. Yarımadada bütün qorantanen toplaşıp Lenurnıñ er bir tutuşuvını eyecan ile baqıp qol tuttıq dey. Смотрели все у нас в доме. Ну, родные, близкие, тети, дяди, братья, сестры. Более 30 человек. Только у нас это в доме. А так в основном по всему Крыму. Главное, чтобы было здоровье. Для нас это чемпион. Qırımtatar halqınıñ sürgünlikten qaytıp zemaneviy tarihında Lenur Temirovnıñ Olimpik oyunlarında iştiragi büyük şereftir. Alimdar Bilâlov Lenurnı yaşlıqtan bile. Lenur Sudaqta, Alimdar ise Eski Qırımda idman ete edi. Bazı vaqıt ise yarışlarda küreşe ediler. Ленур Темиров на сегодняшний день очень высокий уровень показывает борьбы с технической точки зрения, с физики, да, которая у него есть, и профессионализма. Да. Олимпиада прошла. Для нас, для народа он всегда чемпион и будет им. Всю Олимпиаду, все схватки у него проходили в активной позиции, он никогда в пассив не уходил. Qırımnıñ sport küreşi federatsiyasınıñ prezident muavini İmran Usinov qayd etkenine köre, Lenur Temirovnıñ Olimpiadada iştiragi halqnı birleştirdi ve bir çoq insannı sportqa celp etti. Küreşnen asıl merağı olmağan insanlar maña yaza ediler: İmran, translâtsiyanı qayda yayınnı tapmağa mümkün dep soray ediler. Ya sen küreşni baqacañmı dep, men de soñ taciplenip, taciplenip bu sualni bere edim olarğa, amma kerçekten de sport birleştire eken ve men bilesem qırımtatarlarnıñ qırımtatarlar içün bu endi yañı olimpiya deviri başladı. Niçün degende böyle parlaq özüni olimpiya oyunlarında köstermege pek büyük ğalebe mence endi. Lenur Temirov muğaymay, o kene de olimpik kilimine qaytmağa azırlana. У меня есть желание дальше участвовать и на Олимпийских играх следующего цикла, тем более они скоро уже начнутся. Возраст мне как бы еще позволяет, и я готов дальше сражаться. И побывать сейчас еще раз на Олимпийских играх в Токио, оно, как я уже говорил, как наркотик. Хочется вернуться и еще раз забрать эту медаль. Пока есть возможность, почему бы нет? Я смотрю по его настрою, он пока не добьется медали на Олимпийских играх, он, по-моему, уже настроен на следующие Олимпийские игры. Qırımda yaşap, qorantadan üzülip Ukraina qıtasında idmanlar keçirmege, yarışlarğa azırlanmağa pek qıyın, dey Lenur. У меня нету крыши над головой элементарно. Я в, в Киев приезжаю, и здесь я нахожусь как э, абы там, друзья, там, тут, а, тренировка 2-3 дня пробыл, опять сборы, и здесь перекантовался, и то есть э, у меня нету крыши над головой. Хотя у меня э, два ребенка, жена, у меня есть семья, э, которую я люблю и, и не хочу не расставаться надолго. И, во-первых, у меня, я готов даже перебраться сюда полностью в Киев. Lenur Temirov idmancısınen beraber Qırımğa qayta. Anda soy-sop, balaları ve dostları bekley. Biraz raatlanıp, kene de nevbetteki Olimpik oyunlarına azırlıq başlatmağa niyetlene. Qırımğa Olimpik oyunlarınıñ altın medalini ketirmege arzu ete. Şevket Namatullayev, İslâm Pinka, Zaman, ATR.